hlub tsis tau koj. Kuv mob es kuv ua tsis tau dab tsi, kuv nyob tsev. Nej nyob es nej cia sawv daws rau siab ua zog, ho tau tej coj los yug tej me nyuam txhob hu lub hlub ua noj. Npej Lis, Npej Lis, koj los ib pob ib teg no tso, koj mam mus ua hauj lwm os. Yog laus tib cev tus los ntawm no lawm ces koj ua. Pog, es zaum no koj muaj muaj mob koj mus tsis tau tab sis mas wb me nyuam wb kuj muab tsis tau dab tsi rau koj es wb muab tau ob qhua rau koj xwb mas. Koj noj dab tsi koj muab rau qhua nkawd mus yuav ib qho rau koj noj ho. Koj xav haus dab tsi los ho muab rau qhua nkawd mus yuav ib qho los rau koj noj na. Ntxhais thiab me nyuam, neb tsis cia li muab kuv muab tau ob qhua nyiaj rau kuv. Kuv los los yog kuv muaj txoj sia nyob ces nej ho los, kuv muaj txoj sia nyob es nej sib hlub nej nawb. Yuav zoo rov qab los ua peb puas ntawd los hlub peb tej me. Neb tseem muab tau ob qhua nyiaj rau kuv, neb mus neb rau rau siab mus ua no. Muab tsis tau ntau kiag es muab tau ob qhua no rau koj xwb. Koj noj dab tsi koj nrho dab tsi, hais rau qhua rau koj mus yuav kiag ib qho dab tsi los rau koj thaum koj tseem noj tau no na. Txhob muab tseg tseg, yus no muaj muaj mob es poob hnub nyob tsis poob hnub mus, txhob muab tseg tseg dab tsi, qhia yam twg muab rau qhua los mus yuav kiag ib qho los rau koj noj na. Tshuav tej me nyuam thiab yus tseem yuav tsim yuav vaj muab tsis tau los tsuav kuv nyob es kuv ua nej pog es muab tau li cas noj li ntawd, muab tsis tau los tseg, tsuav nej niam txiv tub nyob dhia rhwv. Kuv ua kuv tus me pog poob laus laus los kuv thiaj rau rau siab. Lawv nyob ntiaj teb kuv hais tsis tau ces neb nqa kuv qhov, neb lus, neb kuv hais rau neb, kuv los saib kuv hais tsis tau qhov lus kuv los. Ob nyuag, yog kuv puas yuav dhau xyoo no, kuv lub zog tag txawj mob ces nws yeej yuav txawj zoo xwb, noj mov tes thiab koj thiaj tau yuav los ua peb pog, yuav los ua peb niam peb txiv, tseem los hlub peb mus rau yav laus. Nyob yog tias noj tau mov me me mas tsis noj mov ti thiab na. Peb mus hais tias yuav txog hnub los yuav txog hli peb thiaj mam los thiab na. Ntshai yog los yuav ces yuav mus lwm xyoo. Tsis muaj dab tsi ua ces nej thiaj yuav los xwb. Mus ua lawv tej hauj lwm lawm ces lawv tso so thaum twg ces thiaj tau los, lawv tsis tso so ces twb tsis tau los thiab. No mas noj mov tiag thiab koj thiaj tau na. Es muab khaws tseg qhua nkawd los ces muab rau qhua nkawd, koj noj dab tsi koj hais rau qhua, qhua mus yuav kiag qhov dab tsi los rau koj noj na. Kuv noj, kuv noj. Koj puas tau noj mov? Yog tsis tau noj mov ces wb hais ib qho mov koj noj tso tsam wb yuav mus. Kuv twb noj tag lawm. Nej sib tos sib tos xwb ces neb mus neb, neb mus neb tsam neb caum. No neb cov tsis pom tau, neb mus neb. Koj rub kuv rov qab mus pw qhov qub li. Koj rub pam kuv. Nco ntsoov khaws koj qhov nyiaj na. Koj muab tais los ntawm qhov pam pua no no. Tso nyab nkawd los kuv mam qhia. Nyab kis pam pua no na. Tso kis pam pua no nyab los ces muab rau nyab thiab qhua nkawd khaws tseg, koj noj dab tsi hais rau nkawd, nkawd mus yuav qhov koj noj na. Koj nyob rau siab noj mov saib koj puas muaj zog tuaj na. Tso wb yuav mus thiab ces wb twb los tso saib wb twb tuaj nrog koj nyob tsis tau. Tub, tsuas nej los pom kuv ib pliag. Mus txhob mus ua dab ua tuag na mog. Mus xyaum los tej txhob mus ua dog ua dig, niam los txhob mus ua dog ua dig, txiv los txhob mus ua dog ua dig na mog. Koj rau rau siab noj mov na pog na. Rau siab noj mov kom muaj muaj zog tuaj na. Mus no mus tsuas neb ho los lawm. Rau rau siab noj mov thiab koj thiaj tau na. Mus qhua nkawd. Hais no koj niam thiab koj txiv lawv mus no ces hais tias kuv mob mob es yog tias kuv puas zoo no na. Hais rau me tub thiab me hlwb nkawd. Yus tuaj lawm los nyob deb deb, yus tsis nrog lawv mus tej kab chaw. Yog no yus laus laus lawm yus caum tsis tau lawv ces zoo li tej kab tej noog tej os lawv muaj tis ya, yus tsis muaj tis ya ces yus caum tsis tau lawv lawm ces txhob tu tu siab thiab, niam thiab txiv nkawd mus los nkawd hlub hlub koj thiab os. Yog ua tsis tau li cas lawm yus ob tug tub lam xwb. Tshuav tshuav yus tej tsiaj, yus lam nrog yus tej tsiaj nyob. Tsis li thiab tiag, txhob quaj quaj thiab txhob tu tu siab rau niam thiab txiv nkawd thiab. Twb muaj muaj mob thiab, xav ib nrab tshem ib nrab os, twb tsis tshuav peb cov me nyuam tseem nyob no tseem hlub koj na. Nej pais nej nyob tsam lawv tsis tos nej, nej caum tsis tau lawv. Es lawv yeej kom tub nyob, tub hais mov kuv noj no, ces nyab nws txog caij ua ces nws niam yeej qhia nws na. Nyob es muaj muaj mob mas txhob quaj quaj na, txhob quaj quaj noj mov tiag thiab koj thiaj tau na. Tsam lawv tos ib ntev ntev thiab ces ib los mus na. Tsam lawv tsis tos nej, nej poob poob tw, nej caum tsis tau lawv.